¿Perdón? ¿Una princesa? No te pases. Dejaos de mi mujer. No quiero que volváis a hablar con ella nunca más. Te odio con todas mis fuerzas. No más que yo. Yo te odio mucho más de lo que tú me odias a mí, maldita peluquera. ¿Qué estás haciendo? Camino igual que un esqueleto. No, los esqueletos no caminan así. ¿Así lo haces tú? No es cierto. Tubo, súbete a mi tubo, tubo. Tubo, tubo, súbete a mi tubo, tubo. Súbete a mi tubo. Te recuerdo que me debes 6.000 pesetas de whisky. No, hombre, pero soy un cliente habitual. No vamos a perder una amistad de 10 años por... 6.000 pesetas de whisky.